Tini ingkha hayung hani busharokni sal. O salno rugino hastini dalbidal thairogo dalbidal mot ha bodol rok tini o salrokno palai tongo. Oboni logi logi tipramo thabo tini khatung khajatei dofani kanmung chumuroni phunukmani bisingti khlai o salno belaino bukhatei tangbutang hinai wansugei o salrokno palai tongo. Amti kheno tini nukjakha Komolpur bukhastini bai khobjak nak phul amchayo tini kaisa naithok himboto kanmung chumung ni bisingtei tiprasarongni kanmung chumung rokni phunukmani bisingtei tini kaisa rally khaimani bisingtei World Indigenous Day palaijaka tini 45 Komolpur Block Committee tei 46 Surma Block Committee ni luaji mungbai tini o salno rugoi kok sana thangai bukhukjuk meri Deborma juno sawai khnarikha no hambai maruo tauni bagai hinba jungtini balai khana tongthokjak tauni bagai hinba jungtini tongthokmani hingkai jini utini World Indigenous Day jungtini oro joto phai manjak phaika jini Komolpur constituency ni 45 46 ni jung mili layoi tini kaisa jung program khailena nai tonglayo o program mo joto manjak nai rok manjagoi jung tabo tongthoklaijak belai khano kha kom khai jung tongthoklaijak fiaba jini area rogo waisafana jung Indigenous Day rok palok phano jung asu ho homdodom khlai palogoi manlaiya tan bagai hinba buskangni sal rogo jung kaham khlai palok nai taibo hnai jung wan suklainai tini ni chimi jung smai tanglainai smai tangmane bising tui khlaioi buskango jung taibo amotui khlai program kotor khlai khlainani hnoi ang media no ba ang ringnai ajora rogo ba jung ta program kotor khlai khaileinai hingkai tini jung aro je phaileka chini TWF YTF tipramo thaningoi jo tonono khaka hamya pharo jung amotui khlaino buskangni sal rogobo chini kumawai thangjak chini bebak kumajak rongno jung taisa rutugoi tikhlai tonglayo tabuk chini resam lomo mai kaijaknai bebak no hukba haba khlaimani aborongno bebak no jung tabo taisa haino hai tikhlai tuilainai chini kanborok chini chumborok busukje naithoktok busukje mojang jung amorok kumawai thangbai mani ek jora ek somoyo tabuk jung taisa haino hai abono jung tikhlai tonglayo naitugoi tonglayo jung kok chaplayo amo hai khlaino chini bebak siri sitiwo jung agene simi khlai phaimarokno jung taisa thangsarinani bagoi jung chaitok tonglayo chaitok laijak asukno eba te se kok sumung tongnai tini nokha tipla motha eba ti dabreb ni flag tuilejak tai bebak jaga nukha kaisa phano BJP ni kaisa leader kaisa kusu tongnai rok borok gle tamni bagoi joing ria abar tamni bagoi borok le omahai rok palai jagya borok eba tipla saya de belai khano nangmani kok chini bukhawo chini kha nangmani tongna nangnai jung eje tiprasa hnoi chini bukhawo nangmani kuri hingkai jung chini achai phang chini bebak kumawai thangbayo chini hukumu kumawai thangmani no jung tlang ta sanani bagoi jung tini ni salo jung oro chaitoklai tonglayo jung saimingya BJP rok tamoi khlaiya CPM rok tamoi khlaiya Congress rok tamoi khlaiya jung abono kok ta sananaya tamni bagoi himba jung tipramo thaklayo jung hani busarok jung hani kok thairok no jung narungani bagoi jung agene simino jung chaitok laijak tini bai jung 15 bochor 2007 ni simi jung Indigenous Day palai phailayo Tripura hastago hingkai jung ama haikha tini ni salo jung 15 bochor running choliwi tongo jung 15 bochor je jung running Indigenous Day no jung palai tongmani aba hai jung taibo buskango kotor khlai palai lainai asukno ang chini Tripura sa dopharok ja jagao tongo tini ni salo phaiya tini ni salo nokni samung pailaya nokni kanmung pailaya ama hai babang no samung pailaya ne bagino jung ora phaimeya tabu sajarawa mai bornani jora no amotu hina jung ko kasawai tongo fiaba jung amo hairongna bebak no makhibi bainai karon chini naharmung chini biswa barat bebi tabu sajarawa Indigenous Day jung palai lai tonglayo chini hani chini hukumu lainai ni hinai ang ko kasaro chini ha chini area ni kabanga Tripura sarok tini ni salap hayang tonglai ro borok no babas kang ni salrogo jung lam sabo jung bai palbak sakai phaina ni bagoi